bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe borokrok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Saha টেক্সটাইল এখন স্থায়ীভাবে আগরতলা কর্নেল চৌমুহনীতে। শুভ উদ্বোধন 1 আগস্ট। থাকছে নিশ্চিত 20% ছাড়। নির্দিষ্ট কিছু পণ্যে buy one get one free। ছাড়ের সুবিধা 1 আগস্ট থেকে 5ই আগস্ট পর্যন্ত। থাকছে আমাদের নিজস্ব তত্ত্বাবধানে প্রস্তুত দেশ, অরণ্য, বুনন, নোয়াখালী জামদানি, মঙ্গল বেনারসি, রাজঘরানা বেনারসি, রামনগর বেনারসি। সাহা টেক্সটাইল এখন স্থায়ীভাবে আগরতলা কর্নেল চৌমুহনীতে। আপনিও আমন্ত্রিত। সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনো পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University. towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kodamtola thanani Ijai Lalsora amchaio dakat hamani patimungo kwrwngjak tei khoroksano arrest khlaikha police. Aboni yagulo borokni yago naitugwi manjakha cash rang, mobile phone, sharp weapon tei BSF jawanni dress. Patimungo arrest khlaijaknaini mung Selim Uddin. Tabuksak jora tei patimungo kwrwngjak khorokthamno arrest khlaikha police. Srangsalo borokno hangkor dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Haino hai khungsa bike tei ambulance malkhung nahalalai thutailaimao sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Sabrum Agartala Gorji Lahar kotorni koktwma. Sago dukhu manairokno puila twlangjakha Gumoti hangkor sakham nogo. Khorokthamni bisingo khoroknwini sak belai hamya wngmani bai borokno refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Mann Ki Baat khwnamani pandao chopropjakmani thaino berai naikha BJP Janjati Morchani adongrok. Abo hai kheno chopropjaknairok bai bo thangwi malaikha borok. Paithago Khowai hangkorni SP bai malaiwi samung sitra tangnairokni sakao kwrak buj thumjaknani sanmung tisakha BJP Janjati Morchani adongrok. Bihikni nokni bororok bai botok khlaijakmani yagulo bithi chawi thwikha bihik tei bwsai. Borokni mung Ashish Das tei Promila Tripura. Patimungno rwgwi Promila Tripurani nukhungni borokni phaising kasakha kok sulsamung. Haino hai Chayalamo dike Kailasahar border bera basuwi tongmani jorao BSF rok bai kasojakha Bangladesh hani khoroksa borok, bini mung Gurmoni Boido, tongthai Bangladesh ni Moulavi Bazar Ganganagar amchaio. Laithangni kisasuk sal swkang Bishalgarh thanani OC Sanjit Senni phaising kasamani dalbidal kok sulsamung srangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi a kok sulsamung rwjakmani joto tatal hinwi sakha Sepahijala SP Bijoy Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Kodamtola thanani Ijai Lalsora amchaio dakat hamani patimungo kwrwngjak tei khoroksano arrest khlaikha police. Aboni yagulo borokni yago naitugwi manjakha cash rang, mobile phone, sharp weapon tei BSF jawanni dress. Patimungo arrest khlaijaknaini mung Selim Uddin. Tabuksak jora tei patimungo kwrwngjak khorokthamno arrest khlaikha police. Srangsalo borokno hangkor dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Hasteni tongkosong lukurok tabuk kwbangmao kwlaijak, tamoni hwnmale khaksa phaising hwnkhe sikok hamani bagwi jwngjalo kwlaijak. Abo hai kheno tei khaksa phaising hwnkhe dakat hamani patimungo uri puri chajak lukurok. Abo hai kheno North Hangmani Kodomtola thanani Isailalchora amchaio dakat hamani patimungo jwngjalo klaijak lukurok. Paithago patimungno twi nai mwthang bahini rok chaitogwi naitokmungo ongkhorwi khoroktham dakatno arrest khlaikha. Patimungno twi Kodomtola thanani OC Joyonto Debnath sakha, laithanai 26 July salmarini horo Isailalchorani 5 nong ward ni tongnai Subroto Kumar ni nogo dakat hamani khorok bwrwi khorokbani kaisa bodol. Aboni yagulo borokno kubuk manwi phunugwi nukhung khungsani khoroknwi bororokno botok khlaijakmani koktwma. Botok khlaimani yagulo borokni nokni cash rang, rangchakni manwi khwnwi kainwi mobile phone segwi twlangjakmani koktwma. Aboni yagulono patimungno twi Kodomtola thanao khlaijakha FIR. Abohai kok sulsamung manmani yagulono police patimungno twi chaitogwi naitokmungo ongkhorwi Kombo Shukla Das tei Jamir Ali mungwi khoroknwi borokno arrest khlaikha. Aboni yagulo borokno kok songphuru khe Salim Uddin ni mung kasawi phaikha hwnwi. Abo hai kheno Churaibari thanani Purbo Phulbari Khadimparani 3 nong ward ni tongnai Salim Uddin ni nogo thangwi kwrak salo raid khlaikha police. Aboni yagulo Salim Uddin no arrest khlaikha police. Bini nogo naitugwi manjakha 12,000 cash rang, kaisa Android mobile, kaitham keypad phone tei manwi khwnwi khokmani jorao samungo thepajakmani da kubuk, tekar, aturano khobwi tei kubun manwi khwnwi bo. Abo hai kheno manjakha BSF jawan rok chumani dress tei Kulti Madrasa ni simi khokjakmani kaisa sound box. Patimungno twi chaitogwi naitokmungni yagulo srai srai wngkha BSF ni dress kanwi kami kamio habwi manwi khwnwi segwi twlango lukurokno sikri sokrok khlaiya dakatrokni bodol. Abo hai hwnwi no sakha Kodomtola thanani police. গত 26/7/2025 তারিখ রাত্রেবেলা 1টা থেকে 3টার মধ্যে আমাদের ইছাইলাল চড়ায় একটা বাড়িতে একটা রবারি হয়েছিল। চার পাঁচজন মানুষ তার বাড়িতে ঢুকে, সুব্রত পামুরেশ, ওনার বাড়িতে ঢুকে কিছু স্বর্ণালঙ্কার, কাপড় চোপড়, ওনার ক্যাশ টাকা, মিউজিক সিস্টেম এগুলি এবং মোবাইল ফোন এগুলি তারা নিয়ে যায় রবারি করে। তো পরবর্তী সময়ে আমরা একটা কেস রেজিস্টার করি, যা কদমতলা PS case number 41 number. তো যথারীতি আমরা একটা কেস নিয়ে এর তদন্ত শুরু করি। তো তদন্ত চলাকালীন আমরা সাসপেক্টেড কিছু মানুষ দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি, যাদের নাম হচ্ছে জামির উদ্দিন, সাউথ কদমতলার, এবং কাপ্পু শুক্ল দাস, সে সাউথ খরুয়া। তাদের ইন্টারোগেশনের উপর ভিত্তি করে আমরা আরেকজন লোকের সন্ধান পাই, যে খুবই সাসপেক্টেড, এবং তার নাম হচ্ছে সেলিম উদ্দিন। আজকে তার বাড়িতে আমরা রেড করি এবং তার বাড়ি থেকে আমরা প্রচুর পরিমাণে যে রবারির সময় যে সমস্ত অস্ত্রপাতি ইউজ করা হয়েছিল, সেগুলি আমরা সিজ করি। পাশাপাশি ক্যাশ আমরা 12,100 টাকার মতো আমরা রিকভার করি। একটা মিউজিক সিস্টেম আমরা রিকভার করি, যেটা কুর্তি মাদ্রাসা থেকে কিছুদিন আগে চুরি হয়েছিল, এবং চুরি যাওয়া কিছু শাড়ি এবং বিএসএফের ড্রেস আমরা সিজ করি। তো দীর্ঘদিন মানুষের কমপ্লেন ছিল বিভিন্ন জায়গায় যে আমাদের এরিয়ার মধ্যে যে বিএসএফের ড্রেস পরে রাত্রিবেলায় ডাকাতের উদ্দেশ্যে চার পাঁচজন লোক তাদেরকে ভয়ভীতি দেখায় এবং ডাকাতি করে। তো যথারীতি তার বাড়ি থেকে সেই বিএসএফের ড্রেসগুলি আমরা সিজ করি, তাকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করবো এবং এই কেস কালেকশন আমরা অ্যারেস্ট করব। তার বাড়ি চুরাইবাড়ি থানার আন্ডারে খাদিমপাড়া। সে সেলিম উদ্দিন এবং তার সাথে আরও অ্যাসোসিয়েট আছে। পরবর্তী সময়ে আমরা তাকে রিমান্ডে আনবো এবং রিমান্ডে ইন্টারোগেশনের পর আরও তার অ্যাসোসিয়েটসের নাম আমরা বের করতে পারবো। Abo hai kheno dakatrokni bodol bai kwrwngjak tongwi mano phatar hasteni kotor kotor criminal rok hwnwi police rokni khakhamung. Aboni bagwi nai mwthang bahini borokni gang no romnani bagwi chaitogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk. Swrang salo borokno hangkor dorbar nogo tisakha police. Lukurok tabuk abono naising laijak borokni gang ni tei kubun dakatrokno buphuru romwi man police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa bike tei ambulance malkhung nahalalai thutai laimao sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Sabrum Agartala Gorjila har kotorni koktwma. Sago dukhu mannairokno puila twlangjakha Gomoti Hangkor sakham nogo. Khorokthamni bisingo khoroknwini sak belai hamya wngmani bai borokno refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Gorji bazarni simi khungsa bike malkhung bai khe khoroktham phaiwi tongmani. Abai joraono khungsa ambulance malkhung bai achomsa phai naharlalai thutai rwphaimani koktwma. Abo bai bike malkhung sakani kwlaiwi sago dukhu manmani koktwma. Aro o sago dukhu mankha khoroktham bororok, borokni mung Jiten Chaudhary, Tuton Das tei Kalyan Marak. Borok khorokthamni tongthaino Korja amchaio hwnwi sai mankha. Patimungno nugwi fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Abai koktwma mankheno patimung thaio thangwi khorokthamno twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Khorokthamni bisingo khoroknwini sak belai hamya wngmani bai borokno refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. একটা কল আইছে যে গজ্জি, একটা মানে থানার আগে, বিওসির আগে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। তো আমরা যথারীতি গেছি ওই জায়গায়, যাই সেটা দুজন পেশেন্ট পাইছি, দুজনের অবস্থাই সিরিয়াস। তারা আমরা রেস্কিউ করে আইনা ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে ডাক্তারের কাছে হ্যান্ড ওভার করছি। কিভাবে হয়েছে বা তাদের নাম কি? না, আমরা স্পটে যাই সেটা মানে দেখছি দুজন পড়ে রইছে। কিভাবে হইছে আমরা মানে তাদের অবস্থা এত সিরিয়াস আছলো, আমরা মানে এত খোঁজ খবর লওয়া নিতাম পাইছি না। তো এরপরে লোকের মুখে শুনতাছি যে অ্যাম্বুলেন্স একটা বাড়ি দিছে। কয়জন তারা? দুইজন। কি নাম তাদের? একজন হইছে কুনাল মারাক, জাতিন টিলা বাড়ি, 23 বছর। আরেকজন হইছে টুটন দাস, 35 বছর, পেরাতিয়া বাড়ি। সার্ভিস দুজন পেশেন্ট নিয়ে এসেছিল, কাবিল মারাক আর টুটন দাস, history of RTA, গর্জির কাছাকাছি। আর আরেকজন পেশেন্ট একই সঙ্গে ছিল, ওরা পরে গর্জির থেকে ড্রেসিং করে এরপরে এসছে। স্যার, এমনিতে কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট কিছু জানা গেছে স্যার? জানেন, ওরা বাইকে ছিল, তো ওদের হিস্ট্রি হচ্ছে they were hit by an ambulance. আর এখন টোটাল তাদের অবস্থা এখন কেমন? একজনের ওপেন ফ্র্যাকচার আছে, আর আরেকজনের স্কিন গ্রাফটিং লাগবে, স্কিনের অ্যাভালশন আছে। তো দুজনকে আমরা এইচএমসিতে রেফার করছি ফ্রম। আর মোট তিনজনের মধ্যে দুজনকে রেফার করা আছে, একজন হাসপাতালে। একজন আপাতত সিটি স্ক্যানের জন্য গেছে, কন্ডিশন বুঝে এখন বাকি ব্যাপারটা। Patimungno twi srapsani bisingo nukjakha phla ka phla. Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu manairokno tabuk sakham nogo sakna rwjagwi tongmani koktwma. Udaipurni simi Rajimni kokthum chini khorang. Mann Ki Baat khwnamani pandao chopropjakmani thaino berai naikha BJP Janjati Morchani adongrok. Abai kheno chopropjaknairok bai bo thangwi malaikha borok. Paithago Khowai hangkorni SP bai malaiwi samung sitra tangnairokni sakao kwrak buj thumjaknani sanmung tisakha BJP Janjati Morchani adongrok. কতটুকু হাঁটতে লাগবে? বিয়াং, বিয়াং, বিয়াং। এখানে দিচ্ছে, পরে। একটা বাইক লাগে। জনগণের সামনে তো আমরা জবাব দিতে লাগবো। Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithani Koktisalo Asrambari Assembly Constituency ni Purbo Tokchaya kamio Pradhan Mantri Mann Ki Baat panda khnalaimung pandao chopropjakmani BJP bodolni kisasuk adongrok. Aro sago dukhu manmani khoroksni adongrok. Subai sukrub khlaijakmani BJP adongrokni kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Tipra Mothani themrangrok bai chopropjaknani katinani bagwi sak baithangni bike tei scooty khibiwi watwi bising bisingo Bakrumbari kharani nangmani BJP ni adongrok. Mann Ki Baat panda painani swkangno themrangrok bai chopropjagwi uri puri chamani Asrambari Purbo Tokchaya amchaini Mann Ki Baat khnamani panda. A patimungni yagulo srangsalo patimung thaino berai nainani thangkha Janjati Morchani adong kwcham MP Rebati Tripura, Janjati Morchani adong Mongol Debbarma, Montri Santanu Chakma, MLA Rampada Jamatia, GS Bipin Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Abai kheno aswk borokni logio tongkha MDC Podalochan Tripurano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo patimungo sago dukhu manairok baibo thangwi malaikha Janjati Morchani adongrok. Abai kheno sago dukhu manairok bai malai sajakha koklam. Asalni patimungrok belai kheno uanamasingcha hwnwi kha khamjakmani kok sakha Janjati Morchani adong kwcham MP Rebati Tripura. To belaino kha khammani kok, ebong chwng omono chwng condemn khaio. Gonotontro odhikar tongo je kono songothon prochar prosarni bagwi kam khainani. Ar Mann Ki Baat omo kono political abo program tongmaya. Omo sompurno Bharatni Pradhan Mantri chini Narendra Modi jini bwkhani kok. O Mann Ki Baat o bo jara tangchao, jara gorib, jara emon kono bigyani, jara kwtal abiskar khaio, omo hai onek bisoi no bo tisai tongo. O Mann Ki Baat o chwng swrwngo, tarpore onek information chwng mano, jeta chwng cholinani khetre chini belai nangmani omo hai information chwng mano. Haini bagwi chini party ni uddoge Bharatiya Janata Party abono chwng kormosuchi hisabe nao je kami rogo, booth rogo chini sadharon borok rokno Mann Ki Baat khwna rinani. Aboni bagwi no protiti booth o chwng a program khlaio. To omo hai ekta non political program o Political parties rok jokhon omo hai attack ba involve wng thango, abo belai kha khammani kok. To abo uchit ya. Pradhan Mantri to desh ni Pradhan Mantri. Jotoni no Pradhan Mantri. To kajei omono chwng muitu mana rwnai. Pradhan Mantri ni proti jebhabe sara biswo sonman phunuk tongo. Deshbasi hisabe chwng teibo se gorbo khainani dorkar. To abono omo hai uchit liya. Ang onurodh khainai oroni chini manoniyo montri tongo, chini oroni no bidhayok ebong montri wngkha chini alliance partner, senior leader chini Da Animesh tongo. O poristhiti no nichoi control khainani chwng joto chesta ma khailainai. Ebong jotoni chini karjokorta ba boroni karjokorta ni thani ani ekta no onurodh, omo hai tongmung chwng oro sana thangkha hinkhe joto Tiprasa mangsi. Bunai bulainai joto Tiprasa. To omo thik ya, bhobishoto ta wngthok, omo ang sanai. Patimungno tei Montri Santana Chakma saka abo hai khe chopromung khlaijakmarok belai khe selengma singsa hwnwi. Abo hai patimung tei thinango ta pati thung hwnwi khe damrokmung bo rwkha Montri Santana Chakma. আমি সর্বপ্রথম বলতে চাই যে এই ঘটনা অত্যন্ত নিন্দনীয়, যেটাকে কখনো মাফ করা যায় না, যে ধরনের ঘটনা ঘটিয়েছেন। তো এটাই আজকে আমরা পরিদর্শন করেছি। আমাদের কার্যকর্তারা অনেকেই আজকে হসপিটালে এখনো ভর্তি রয়েছেন এবং এই ঘরেই মন কি বাত অনুষ্ঠান হয়েছিল। আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী যে প্রতি মাসেই যে লাস্টের সপ্তাহে রবিবারে যে মন কি বাত হয়, সেই অনুষ্ঠানে সারা ভারতবর্ষের পাশাপাশি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যেও হয়, ঠিক সেভাবে এই এলাকাতেও হচ্ছিল। সেই নিরপেক্ষ সেটা একটা মাত্র টিভি শো দেখা, ওনার মন কি বাত শোনা, সেই জায়গাতে বিতর্কিত কোনো কিছু না বলেই হামলা করা হয়েছিল। তো তার জন্য আমরা হুঁশিয়ারি দিতে চাই, যারা চক্রান্তকারীরা যুক্ত ছিলেন, যারাই অ্যাটাক করেছিলেন, আমরা তীব্রভাবে প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং হুঁশিয়ারি দিতে চাই যে আমরা যে সবচেয়ে, আমাদের বিশ্বের মধ্যে সবচেয়ে বৃহত্তম দল হচ্ছে ভারতীয় জনতা পার্টি এবং আমরা বড় বলে সবসময় যে সহ্য করে যাব সেটা সম্ভব নয়। যেখানে অন্যায় হবে আমরা প্রতিবাদ করব গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে। তো এটাই বলবো, আমরা সবসময় শান্তি চাই। যখনই যেখানে অন্যায় হবে সেখানে গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আমরা সেখানে প্রতিবাদ করব। আর আমি বলতে চাই যে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যারা জীবন বাজি রেখে ভারতীয় জনতা পার্টি পছন্দ করেন, ভালোবাসেন, তার জন্য ওনারা কাজ করে যাচ্ছেন। তো সেই ক্ষেত্রে আমরাও তাদের সঙ্গে রয়েছি। যখন তাদের বাজি রেখে যেহেতু আমাদের সঙ্গে রয়েছেন, পার্টির সঙ্গে রয়েছেন, আমাদেরও দায়িত্ব তাদের সঙ্গে। আমরা যতক্ষণ আমাদের প্রাণ আছে ততক্ষণ তাদের সঙ্গে আমরা থাকবো এবং লড়াই করে যাব অন্যায়ের বিরুদ্ধে। আমরা একসঙ্গে চলবো। পাশাপাশি যারা আহত হয়েছেন আমরা তাদেরকে সমবেদনা জানাই এবং তাদের পাশে আমরা রয়েছি, সবসময় আমরা পাশে থাকবো। সেটাই আমি বার্তা দিতে চাই। ধন্যবাদ আপনাকে। Yang tei khaksa phaising a salni patimungno twi MLA Rampada Jamatia saka, kubun bodolni Tipra Mothao phainai themrangrokno abo hai khe chopromung khlaiwi tongkha hwnwi. Kubun jorarogo abo hai patimung patiya twi khe saktharmung harjaknani nangnai hwnwi bo saka MLA Rampada Jamatia. Asrambari assembly constituency के अंदर रामहोरी पारा में हम लोग अभी यहाँ आया हूँ। यहाँ लास्ट 27 जो जुलाई संडे मोदी जी का जो 11 बजे मन की बात होता है, उसी में यह प्रोग्राम हो रहे थे। लेकिन उसी में यहाँ जो लाल मोथा, तिपरा मोथा में जो लाल से आया है, उसका तो बीजेपी गवर्नमेंट होने के बाद उनका सारा रोजगार खत्म हो गया ना, तो इसलिए उन लोग आकर के बीजेपी का जो यहाँ कार्यकर्ता उनके ऊपर हमला किया। तो ये विषय बहुत गहरा से सोचना चाहिए केंद्र को भी, क्या कि हमने देखा है अलायंस करके हम लोग 2018 में आईपीएफटी का साथ अलायंस किया था बीजेपी। करने के बाद आईपीएफटी यही ग्रेटर टिपरालैंड ये इसका दावी लेकर के उन लोग भी बीजेपी के ऊपर बहुत हमला किया। तो हम लोग बीजेपी में जो आया हुआ हूँ, वो हम लोग चाहता हूँ रीजनल पार्टी खत्म हो जाए। ये रीजन का जो उनका दावी डिमांड है, तो ये नहीं रहना चाहिए, लेकिन केंद्र को ये सोचना पड़ेगा। तो ऐसे ही टिपरालैंड का बात, ग्रेटर टिपरालैंड लेकर के तिपरा मोथा अभी फिर खड़ा है। तो इसका विषय क्या है, इसको जरूर कुछ तो कुछ है, हाँ, लेकिन उन लोग का जातीय पार्टी के ऊपर हमला कर रहा है, जनजाति जनजाति के ऊपर हमला कर रहा है। तो इसलिए केंद्र को, विशेष रूप से प्रधानमंत्री और स्वराष्ट्र मंत्री जी को मैं अनुरोध करता हूँ आप सबका माध्यम से, ये गहरा सोच के इसी का अंदर क्या मसला है जिसका कारण ये जनजाति regional party national party के ऊपर हमला कर रहा है। तो ये विषय है, ये बीमार जो है अभी से नहीं है, ये 1968 से इसका क्या हुआ, उसी में स्वाधीन त्रिपुरा, उसी के बाद क्या क्या दंगा फसाद हुआ है, दंगा फसाद 1980 में कराया गया सीपीएम का तरफ से। तो ये होकर के आते आते तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड होकर के अभी तक यहाँ आया है। तो ये शांति को वापस लाना है तो उसका मसला क्या है, उसको चिंतन करके करना चाहिए। तो आज हम लोग यहाँ अपना जो कार्यकर्ता के ऊपर जो हमला हुआ है, ये आने वाला दिन में ना हो, क्या कि उनका साथ धरती का सबसे बड़ा पार्टी बीजेपी उनका साथ है। तो मैं चाहता हूँ और आह्वान रखता हूँ, यहाँ का वो आसाराम असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी का जो एमएलए जो है, जनप्रतिनिधि अनिमेश देवबर्मा जी, अभी अपना त्रिपुरा सरकार का मंत्री भी है, वो भी सोचे क्या कि यहाँ जो हम लोग अभी रिपोर्ट मिला है, उसी में तो उनका सपोर्टर ही यहाँ हमला किया है, ये पक्का है। तो कहाँ कैसा भी मसला करके वो भागना चाहे, वो भाग नहीं पाएंगे। तो यहाँ से ही मुख्यमंत्री जी को भी हम लोग आह्वान करेंगे जाके, क्या कि जो यहाँ जो दुष्कृति है, जो हमलाकारी है, जो शांति भंगकारी है, उसको आइन के मुताबिक जो जो होना है, उसको करना है, कराना है। तो ये है। तो बाकी जो इसी काम में जिसको लगाया गया है, उन लोग को भी हम आह्वान करता हूँ, भाई देखो, ये धरती किसी का बाप का नहीं है, सबका है। त्रिपुरा किसी का बाप का नहीं है, ये इलाका सबका है, सब शांति से में रहना चाहिए। Aswk patimung thai berainaimani yagulo sago dukhu manairok bai bo sajakha koklam. Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokno romwi kwrak satokmung rwjaknani wngthong hwnwi Khowai hangkorni SP ni thani malai sanlaimung tisakha Janjati Morchani adongrok. সদর এলাকার পরে খোয়াই। Khowaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Bihikni nokni bororok bai botok khlaijakmani yagulo bithi chawi thwikha bihik tei bwsai. Borokni mung Ashish Das tei Promila Tripura. Patimungno rwgwi Promila Tripurani nukhungni bororokni phaising kasakha kok silsamung. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, lai thangnai salsani swkang Ashish Das tei Promila Tripura kaijak laimani yagulo bihikno tubui Agartala barao tongphaimani hwnwi sai mankha. Phiyaba lai thangnai kwrak salo Ashish Das ni nogo phaiwi Promila Tripurani nukhungni bororok Ashish Das tei Promila Tripurano botok khlaimani koktwma. Aboni yagulo dukhu manjagwi khoroknwi bihik bwsaino bithi chawi thwimani koktwma. Abohai patimungno nukha hwnkhe nukhungni bororok Ashish Das tei Promila Tripurano twlangjakha sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Santrabazar bwkhakse sakham nogo. Paithago sakham nogo thangwi sogwikha hwnkhe thwikha hwnwi sakha sakham nokni saknainairok. Phiyaba patimungno twiwi thwinai chwlani nokni bororok kok silsamung rwkha thwi thangnai hamjwkni nokni bororokni phaising. হ্যাঁ? আইয়া সেরে মন্ত্র হেরে দড়ি দিয়া বাইন্দা। কে আইছে, কি হইছে, কোন বলে, ফুলার বউ আছে না, ছেলের বউ। আপনার ছেলের বউ? হ্যাঁ, ছেলের বউর আত্মীয় স্বজন। আমি তারারে চিনি না এমনে। বোন, বোনের জামাই, তারা বলে আইছে, তারারে আমি আর দেখছি না কোনো সময়, আমরা বাড়িতে আইছে না, তো হঠাৎ করে আইছে। আচ্ছা। তো আমি আসলাম শুইয়া। তো আমি কই, কেডা জানি আইছে, কেডা আইছে, কত মানুষ হইতো আই। আইয়া মাত্র হেরে ফট করে গিয়া ঘরের ভিতরে দড়ি লাগাইয়া বাইন্দা বাইর করে লাইতেছে। কারে? ওই ছেলেরে। আপনার ছেলেরে? হ্যাঁ, আমি এমনি লগে লগে উঠিয়া আমি গেছি দূরে, বাইরে গিয়া কই, "কিতা হইছে, কিতা হইছে?" কিল্লিগে হেতারে এইটা করতে, নিবগা বলে হেতারে। আচ্ছা। তো নিবগা, আমি আবার ধরে রাখছি ফুলারে। দিতাছি না, আমি দড়িটা খুলতাম চাইতাছি, এরা কয় খুললে অসুবিধা আছে। কইলে খুললে অসুবিধা আছে, আমি দইরা দাঁড়া রইছি, তবে দেই না হেরে নিতে বললা। হেরা টানাটানি করতেছে। এরপরে ওই হের বউ আছে না, হের বউ কি জানি হেরা ভাষা দিয়ে কইতাছে, আমি ট্রাইবেল ভাষা বুঝি না। কইতাছে পরে তাইরেও যায় এবার ধরছে, ধইরা ফিরতাছে মহিলারা। আর হেতারে ধরছে পুরুষ দুইজন আইছে। তো আচ্ছা। এরপরে এডি করতেছে, আবার হেতারে বানছে পরে জুতা দিয়ে মহিলারা ফিরতাছে, ফিসা দিয়ে ফিরতাছে, লাঠি দিয়ে ফিরতাছে, মনে করেন যা পা তা দিয়ে মারতাছে হেতারে। কেন মারতাছে? হ্যাঁ? কেন মারতাছে? মারতাছে কেন? কি বলে, কেডা বলে কইছে, হ্যাঁ বলে কইছে, ফোন নাম্বার দিত, হের বইনের, ভাইয়ের, হের বউয়ের। কি লেগে দিত কইছে, কি আসুবিসে, আমি তো হিডি জানি না। আপনার ছেলে কইছে? কইছে, ফোন নাম্বার বলে দিত কইছে। তো যে মহিলা, কোন মহিলার কাছে কইছে, তারার কাছে বলে কইছে, তার শ্বশুর বাড়ির মানুষের কাছে। তো হে মহিলারা হাতে ফোন করছে, ক দেখেন আমি কিচ্ছু কইছি নি, আপনারা বুঝেন না, আমার কি লিগে মারতাছেন। হে মহিলা হুনতাছি কইতাছে, হেরা ভাষা দিয়ে, ট্রাইবেল ভাষা দিয়ে, আমি কইছি না, আমি তারারে কিচ্ছু কতই কইছি না। এখন এরপরে কি হয়েছে কনসেন? এরপরে দুজনের তো যেমনে পারে এমনে মারতাছে। মানে আপনার বউরে আর ছেলেরে? হ্যাঁ, যেমনে পারে এমনে মারতাছে। আমি তারার কাছে আত জোর কইরা অনুরোধ করে ফাও ধরতাছি, যা হইছে বিচার আছে, আইন আছে, যদি অন্যায় করে বিচার হইব, তোমরা একটু ধৈর্য ধরো না, তোমরার কাছে মাপ চাই, আমি ফাও ধরতাছি, আমার দিকে চাইয়াও একটু ধৈর্য ধরো। তারা মানতো না, তারা আমার বাইতে হয়ে জানা, তারা মারবই মারবো। তখন আমি যদি বহুত আমি চেষ্টা করছি। আচ্ছা, তারপরে কি হয়েছে কনসেন? যাইতো না, মারে কি মারা জানেননি, তারে মারতে মারতে তাইরে আর হেতারে এডি আর সহ্য করতে পারে না, লাস্টে না পারতে পারে, দরজা লাগাই ওই দিছে। দুইজন লোক আইছে আমরা ফারার, হ্যাঁ, এডি আইয়া, হে আইয়া মাত্র ঘরো গিয়া ঢুকছে, হের পিছে পিছে বুঝছনি, আবার যে দু তিনজন ঢুকে গিয়া, হেতারেও মারতাছে, তাইরেও মারতাছে, ফুলার বউরে। যখন মারতাছে, হের আমি কই, অহন যে তুই আইয়া ঢুকছ, তোর পিছে পিছে তো হের আবার ঢুকছে ঘরো। অহন ইতা করবি কর, ইতা কইয়া ওই বউরে যে মারে, আমি টাইন্না হেবড়ি ছুড়াইতে ছুড়াইতে হেতারে এন্দা মারতাছে। বুঝছনি, আমি একলা কতক্ষণ লড়াই করছি তারার লগে। Paithago mang kwthwino postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Santri Bazarni Sumi Bikramni kokthum chini khorang. Haino hai chaya lama digi Koilashahar border bera basuwi tongmani jorao BSF rok bai kasojakha Bangladesh hani khoroksa borok, bini mung Gurmoni Boido, tongthai Bangladesh ni Moulavi Bazar Ganganagar amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Koilashahar twi khe khoroksa borok border bera basuwi tongmani. Abo joraono o borokno kok songphirmani yagulo gosiwi rwkha Bangladesh hani phaimani hwnwi. Abo hai kheno Koilashahar thanao rohorjakha koktwma. Paithago Bangladeshino kok songphirnani bagwi Koilashahar thanao twlangjakha. Abo hai kheno koktwma thumnairokni swngmungo sakha, nukhungo kisa misa khe swkeno wngmani bagwi se India hao hapaimani hwnwi. এই 2 সবারই বাড়ি থেকে গেছি। বাংলাদেশ। বাংলাদেশের কোন জায়গায় বাড়ি? রাজনগর। মৌলভীবাজার ডিস্ট্রিক্ট। পিএস। থানা কোন থানা? রাজনগর থানা। রাজনগর থানা। আপনি কোন জায়গা থেকে পুলিশ ধরছে? আমি জায়গা চিনি না, ধর্মনগর যাওয়ার পথে। হ্যাঁ। কেন এসেছিলেন ভারতে? তো আমার বাংলাদেশ থেকে ঘুষা হয়ে এমনি আইছি। না, ভারতে এসে কি করার জন্য এসেছিলেন? এমনি কিছু করার জন্য। Abo hai mangpili salbrumno nugwi tongmani no rwgwi uanamungo klaijak hasteni tong kosong lukurok. Abo hai kheno o Bangladeshino kok songphirmani yagulo haino hai BSF rokni yago yapharwi rwjakha hwnwi koktwmao sai mankha. Koilashaharni simi Uttom Debni kokthum chini khorang. Laithangni kisasuk sal swkang Bishalgarh thanani OC Sanjit Seni phaising kasamani dalbidal koksilchamung srangsola kaisa kokthum panda khlaiwi a koksilchamung rwjakmani joto tatal hwnwi sakha Sipaijala SP Bijoy Debbarma. Patimungno rwgwi srangsola Sipaijolani SP Bijoy Debbarma kokthum panda khlai kok sanani thangwi sakha, laithangnai 19 June salmario Goniamara amchaini Rajak Miya mungwi khoroksa borok lahar patimungo kwlaiwi thwimani koktwma. Patimungno rwgwi Tafazal Hossain tei Faruk Miyano khobwi kisasuk lukurokni mungwi thanao khlaijakha FIR. Paithago patimungo kwrwngjak Tafazal Hossain mungwi khoroksa borokno arrest khlaimani police. A patimungno rwgwi 21 lakh rang naharwi asamino swlai rwmani hwnwi tatal koktwma awaimung khlaijakmani Bishalgarh thanani OC Sanjit Senni mungwi. Phiyaba paithago a patimungno rwgwi investigation khlaimani yagulo sawi mankha a koksilchamung rwjakmani joto tatal hwnwi. Srangsola kokthum panda khlai o kokno sakha Sipaijolani SP Bijoy Debbarma. না, এরকম তো কোনো আমরা পাইনি। ওনার বিরুদ্ধে যে পত্রপত্রিকায় যে উঠেছে যে 21 লাখ টাকা নিয়েছে, এটা কোনো আমরা সত্যতা পাইনি। বরং একটা তদন্ত করতে গিয়ে একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি, যেটা আপনারা সবাই জানেন। গন্ডামারাতে যে একটা ঘটনাকে কেন্দ্র করে গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, সেখানে লোক মারা যায় গাড়ি চাপা দিয়ে। সেই ঘটনা নিয়ে কেস রেজিস্টার হয়, আমরা তদন্ত করেছি। তার মধ্যে একজন আমরা তফাজ্জল হোসেন, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। তখন মাঝখানে এরকম নিউজ পেপারে উঠেছিল যে প্রকৃত যে দোষী ড্রাইভারকে বদল করে আরেকজনকে করা হয়েছে, এরকম তা না। এখনো সেই যে ড্রাইভার, যে অ্যাকিউজড ড্রাইভার, যে ফারুক মিয়া বলে যে আছে, ওইটা আমরা জানতে পারি যে আর্মিতে চাকরি করে। তো এখনো ওটা আসামি হিসেবে আছে। আমরা এখন যোগাযোগ করছি, আমরা কিভাবে তাকে আনানো যায়। আর তফাজ্জল হোসেন তো আগে থেকেই এপি হিসেবে আছে, তাকে আমরা ধরেছি, কারণ তার থেকে কেন্দ্র করে ঘটনাটা হয়েছিল। না, না, এরকম নেই। সেরকম সেদিন একটা সন্ধ্যাবেলায় খবর বেরিয়েছিল যে আসামি বেল পেয়ে গেছে, কিন্তু বেল তো দেওয়া হয়নি। তো আসামি তো জেসিডে আছে। হয়তো অন্য কোনো উদ্দেশ্য প্রণোদিত থাকতে পারে তার উপরে, কিন্তু হয়তো কোনো একটা, যারা এই কেসের সম্পর্কে যারা কিছু জড়িত আছে, তারা হয়তো এটা করাচ্ছে, আমার মনে হয় এরকম। তাহলে তো কি স্যার? এখনো মানে সঞ্জীব সেনের বিরুদ্ধে তো এরকম কোনো কিছু আমরা পাইনি। স্যার, এখনো পর্যন্ত মামলাটা কতটুকু পর্যন্ত এগিয়েছে? চলছে, এখন চলছে। আমরা আরো এখানে যারা ইনভলভ যারা আছে, ওইটাকে আমরা এখন ধরার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। যার বিরুদ্ধে একটা অভিযোগ ছিল যে সে নাকি এখনো চাকরিতে জয়েনিং করে ফেলেছে, তাকে ধরে নিয়ে হ্যাঁ, এখন যেহেতু আমাদের কাছে এরকম খবর এসেছে, আমরা এখন আর্মি অথরিটির সঙ্গে আমরা যোগাযোগ মানে করা হচ্ছে এখন তাকে, যাতে আমাদের তাহলে যে 21 লক্ষর যে গল্পটা সম্পূর্ণটা একটা ভিত্তিহীন, মানে পুলিশ প্রশাসন এটা ভিত্তিহীন, এটা কোনো আমরা সত্যতা পাইনি। এটা জাস্ট একটা তার ইমেজ নষ্ট করার জন্য, মানে আমি মনে করবো এটা ইমেজ নষ্ট করার জন্যই করেছে। এখনো অবধি তো আমরা এরকম কোনো সত্যতা আমরা পাইনি। Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kodamtola thanani Ijai Lalsora amchaio dakat hamani patimungo kwrwngjak tei khoroksano arrest khlaikha police. Aboni yagulo borokni yago naitugwi manjakha cash rang, mobile phone, sharp weapon tei BSF jawani dress. Patimungo arrest khlaijaknaini mung Selim Uddin. Tabuk sak jora twi patimungo kwrwngjak khorokthamno arrest khlaikha police. Srang salo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Haino hai khungsa bike tei ambulance malkhung nahalalai thutai laimao sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Sabrum Agartala Gorji Lahar Kotorni koktwma. Sago dukhu manairokno puila twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Khorokthamni bisingo khoroknwini sak belai hamya wngmani bai borokno refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Mann Ki Baat khwnamani pandao chopropjakmani thaino berai naikha BJP Janjati Morchani adongrok. Abo hai kheno chopropjaknairok bai bo thangwi malaikha borok. Paithago Khowai Hangkorni SP bai malaiwi samung sitra tangnairokni sakao kwrak buj thumjaknani samung tisakha BJP Janjati Morchani adongrok. Bihikni nokni bororok bai botok khlaijakmani yagulo bithi chawi thwikha bihik tei bwsai. Borokni mung Ashish Das tei Promila Tripura. Patimungno rwgwi Promila Tripurani nukhungni borokni phaising kasakha kok sulsamung. Haino hai Chayalamo dike Kailasahar border bera basuwi tongmani jorao BSF rok bai kasojakha Bangladesh hani khoroksa borok, bini mung Gurmoni Boido, tongthai Bangladesh ni Moulavi Bazar Ganganagar amchaio. Laithangni kisasuk sal swkang Bishalgarh thanani OC Sandeep Seni phaising kasamani dalbidal kok sulsamung srangsola kaisa kokthum panda khlaiwi a kok sulsamung rwjakmani joto tatal hwnwi sakha Sepahijala SP Bijoy Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Laithangni kisasuk sal swkang Twiraja amchaio botok khlaijakmani khoroktham sikla. A patimungo kwrwngjak tongnairokno tabuk phano arrest khlaijakya kho hwnwi srangsola Sidai thanao thangwi malaikha buma bodolrok. Aswk Sidai thanani police bai malainani thangwi koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, puilao patimungo kwrwngjak tongnairokni mung srai srai khe sawi manya phano. Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokni mung srai srai khe sai manmani yagulo phano borokno arrest khlaijakya kho hwnwi. Aboni bagwino paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi Sidai thanao thangwi malaikha srang salo. Da chwng manikha saimaya, date time saimaya. Ha? Oko borokno tam khainai? Aphuru to siniliya, tabuk sinikha, tabuk borok chwngno silchao tamo, norok se chwng thangwi se, borokni para thangwi se borok kharpo. Abo phuru to borok borok siniya ko. Hingke bahai khe o borok rok chwngno se rutuk hwnwi borok kharkha na ba. Obo kaisa lukurokno jobab rwtho. Aphuru bongni mungwi ethara siniwi se chwng case khaimaya ko. Je borokno chwng kharwi rwio. Ha? Chwng to bwrwino se romwi sinina thango. Bomo hai wngwi chwng to Sanjoyno rom khaise, Sanjoyni hoite se chwng borok sinina hinwi Sanjoyni bumung ma khaikhe, er pore bwrwini oro thangkha. Chwng butharnai rok siri siniya, bumung maya, bwsa maya, er pore bwrwini oro thangma ulo chwng todonto khai ta bumung mankha, bwsa mankha, borokno oro bo sok paikha, tabuk bo se borok soi soi khe bumung mamani ulo 2 din wngwi lai tongkha, tabuk bo se borok romwi maya. Hwnkhe omo hai je o bunai rok borok hachalo kharwi thangphuru hwnkhe borok sak thari wngwi tongnai. Kharwi se tongkha, chwng khanai tongo, Chennai o kharwi thangkha masa tini masa thanai hinwi. Hwnkhe chwng borok o nok bukcha o tha thangwi bongni o sorkarni ain posak silai twiwi advertise rwi mano chwng manwi maya. Borok bwswk time bo rwi maya chwngno, chwng bo bahai khainai. Lukurokno naidi chwngno phan rwdi, chwng bumung tabuk chini kunu budi kwrwi, chwng sai maya cha maya chini thwi tungwi tongo chwng oro o. Chini justice chwng sompurno khlai maya, chini tamo hwnai uansukna thangkha hwnkhe chwng hai kwrwini omo haijaknai, swi masa bwtha masa 24 ghonta ni bising romo. Tini bo tini bai 6 din, o 6 din ni bisingo borok oro case kwlai bumung saima 3 din wngwi tongkhana, 3 din kiba 2 din. Tabuk phano se borok romnani amtwi hai khaiwi, nwng nangkha bili katang tho, bono rutugwi romna chesta ma khainai. Obo gosi mamle chwng o songni bisingo khainai. Chwng borokno oro sano tai chwng, chwngno help, chwngbo norokno help khainai. Chwngbo norok bai baksa wngkha borok sa i khaidi. Chwng oro o tai sabono manwi sinai. Bwsai pap khaima bihikno da khainai. Abono chwng naiya, bo kaisa siyang khai phano chwng je bwthanai, bo jahate tai buini bo amtwi hai ta khaithu hwnwi chwng kwrak majra naio. Tini ba ani bwsano simi khaijala. O lama twi kwbangma borok lainai. Tini agulini hor 2ta aichu kwrabo thanglai tongnai. Hwnkhe tini kaisa bo nungwi chai phano phai tongnai. A lama o hwnkhe amtwi hai khe chini pahar o se chwng amtwi khe lai maliya hwnkhe. Lukurokno uansukdi. Naio, khe bumung mankha, borok bo sinikha, nok bo sinio, abo se borok tabuk bo romya, aboni bagwi ang tini haio. Sal bwswk wngkha romya bo hai? 6 din wngkha. Oro phaile borok tamo saka? Oro phaimani borok date kwrwi romnani. Date kwrwi? Tamo rok hinwi sa? Borok tabuk romwi maya, rorma thangmani nogo borok kwrwi. Khe wngkha je bunai rokni bumung takhuk jora saui de mankha nwng? Sai mankha. Borok le saui mankha da? Borok bo sai mankha, borok swijak tongo je cylinder phainani bo, borok sai mankha. Lephungani simi someni kokthum chini khorang. Swrangsalo Janjati Socialist adongrok bai malaiwi koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk Tripura, Mog, Riyang tei Murasing community ni ojamarok bai malaiwi sajakha koklam. Aswk kok sanani thangwi Tripura ni laibuma hukumu mukumu tei livelihood no twiwi hasteni montri okrano sawi khna rwkha, abono karibo teibo dal bidal koklam sajakha. Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum chini khorang. এটা আসলে বিজেপি জনগণের উপর তারা যে আস্থা হারাচ্ছে, আর উল্টো দিকে জনগণ যে বিজেপির উপর আস্থা হারাচ্ছে, এতে ভীত সন্ত্রস্ত হয়ে ক্ষমতায় টিকে থাকবার জন্য। Bihar hasteo BJP bodolni condition hamya, voter list correction ni mungwi Muslim, OBC tei kwrwi nukhungni borokni phaising BJP bodol target khlai tongkha hwnwi Swrangsalo kaisa pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi BJP tei Tipra Mothani adongrokno twiwi sajakha koklam. Abono karibo asalo phainai 8 August salmario protest khlaijaknani thangwi tongo hwnwi saklaimung rwkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. August মাসের 8 তারিখ এটার বিরুদ্ধে সারা ভারতবর্ষে প্রতিবাদ আন্দোলন আমরা সংগঠিত করতে যাচ্ছি। এসআইআর মানে নতুন করে ভোটের কয়েক মাস আগে যে রাজ্যে ভোট হবে, সেখানে ভোটার তালিকা তারা এটা পরীক্ষা নিরীক্ষা করে চূড়ান্ত করবে। এরকম ঘটনা এর আগে ঘটেনি। নর্মালি সারা বছরই, প্রত্যেক বছরে একবার করে হয়, কিন্তু ভোটের আগে এই কাণ্ড প্রথম বিহারে তারা শুরু করলো। এটা যদি প্রতিবাদ না হয়, এরপরে আসাম, পশ্চিমবাংলা, কেরালা, তামিলনাড়ু, পন্ডিচেরি, এই জায়গাগুলিতে, আসাম ছাড়া কোনো জায়গায় বিজেপি নাই। এবং বিহারে যে ভোটের মুখে করছে, ওখানে বিজেপি এবং নীতিশ কুমারের দল অবস্থা ভালো না। কাজেই এরকম একটা জায়গায় দাঁড়িয়ে এই ভোটার তালিকা সংশোধনের নামে মূলত টার্গেটটা তারা করার চেষ্টা করছে মুসলিম, তার সঙ্গে হচ্ছে তপশিলি অংশের মানুষ, ওবিসি অংশের মধ্যে বিশেষ করে যারা গরিব, গরিব অংশের মানুষ, এরা ক্ষুব্ধ এই সরকারের জনবিরোধী ভূমিকার জন্য। কাজেই ভোটার তালিকায় এদের নাম বাদ দিতে না পারলে, এরা যদি ভোট দিতে পারে, তাহলে এটার ফল কি হবে তারা বুঝতে পারছে। এবং ইতিমধ্যে বিহারে যে এসআইআর হলো, তাতে যে প্রাথমিক তথ্য বেরিয়েছে, কোথাও বলছে 52 লক্ষ, কোথাও বলছে 62 লক্ষ। তাতে দেখা যাচ্ছে একটা বড় সংখ্যা মৃত, একটা বড় সংখ্যা অনুপস্থিত, একটা ভালো সংখ্যা দুটা তিনটা জায়গায় তাদের নাম আছে। সুপ্রিম কোর্টের কালকের বক্তব্য, এই যে বিরাট সংখ্যা মৃত বলছে, অথচ আপনারা যারা এসআইআর এর বিরুদ্ধে কথা বলছেন, মামলা করছেন, আমরা আপনাদের কথা শুনলাম, আপনাদেরও বলছি, অন্তত 15 জন এরকম মানুষ যারা জীবিত কিন্তু তারা মৃত বলে বলছে, তাদেরকে সামনের যে শুনানি হবে উপস্থিত করুন, দেখুন আমরা কি ব্যবস্থা নিই। এটার অর্থটা কি? এবং এরা কি বলেছে? ভোটার তালিকা তারা যেটা করতে চাইছেন, এটা নিয়ে আপত্তি আছে, কিন্তু সুপ্রিম কোর্ট এটা বন্ধ করেনি। সুপ্রিম কোর্ট বলেছে, ভোটার তালিকা তো তোমরা যে কাজটা করছো, নাম বাতিলের জন্য না, আরো বেশি বেশি মানুষের নাম ভোটার তালিকায় তুলো। এবং তারা যে যে বিষয়গুলো ভোটারের পরিচয়পত্র হিসাবে চিহ্নিত করেছে, তাতে দুটা তিনটা জিনিস নতুন করে যুক্ত করার কথা বলেছে। ইলেকশন কমিশন বলছে এটা করা যাবে না, কারণ এটা সেখানে নকল করে করা যায়, বেআইনিভাবে করা যায়। সুপ্রিম কোর্ট বলছে, তোমরা বাকি যে বিষয়গুলি দেখিয়ে তালিকায় নাম অন্তর্ভুক্ত করার কথা বলছো, সেগুলো এই ধরনের করা যায় না, তার কোনো গ্যারান্টি আছে? তা আমি তো যেটা লক্ষ্য করলাম, supreme court practically সেখানে আর্গুমেন্টাল স্টেপ দিচ্ছে। This is the feeling of the masses. কাজেই এটা একটা সর্বনাশের জায়গায় চলে যাচ্ছে। এটা আসলে বিজেপি জনগণের উপর তারা যে আস্থা হারাচ্ছে, আর উল্টো দিকে জনগণ যে বিজেপির উপর আস্থা হারাচ্ছে, এতে ভীত সন্ত্রস্ত হয়ে ক্ষমতায় টিকে থাকবার জন্য ভোট বন্ধ হয়তো করছে না, ভোটটাকে প্রহসনে পরিণত করার জন্য তালিকাটাকে নষ্ট করার চেষ্টা করছে। আমাদের ত্রিপুরায় তালিকা ঠিক থাকলেও আমরা ভোট দিতে পারছি না। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Srangsalo Santu Larma PCJSS organization post back hwnwi kaisa rally khlaimani bisingtwi Omorpurni SDM ni thani yapharjakha deputation. A salo Bungrasora kamini lukurok rally khlaiwi slogan rwmani bisingtwi PCJSS post back hwnwi khorang tisalaikha. Bangladeshni phainairokno dakti dakti kiphilwi rohorjaknani bagwi a sanlaimung tisawino Omorpur SDM no yapharjakha deputation. Chwng tini je rally khailaimani, chini Bharat deyo Bangladeshni shanti bahini rok phaio, jamela khaio, drugs hoite, gaja hoite, rang nokol hoite, sob kichu phai jamela khaio Bharat deyo. Hingke chwng obono bongno rwkhlaini bagwi, shanti bahini rokno chwng rwkhlaini bagwi, Parbotyo Oncholni shanti bahini rokno rwkhlaini bagwi chwng tini rally ma khaimani kalaio. Buroni simi norok bur jora rally khaikha? Chwng Notun Bazar auto center gate hoite chwng Notun Bazar PS porjonto chwng rally khailaikha. Acha, je mukhyamantri je samani tongo, bo 2014 ni je phainai rok, bono simi se rwkhlaijaknai hinwi sago, are nokni bwkhalai tama songjak tong? Chwng to bo to no bono madi mani. Chwng manio, ta maniya tongnai, chwng to bono samya khe gam khe. Hingke chwng jodi chwng ulo bebosta bok ta hin salai, chwng obono sanai. Bok to already se saklaijak, 2014 ni sakango je phainai rokno bono simi se rwkhlainai hinwi bok to, Doctor Manik Saha to already saklaijak. Obono twiwi nwng tamo sani muchung? Chwng obono twi to tamo satai, chwng je bok je chini CM TM bok joto sob kisu bok je saklaimani obono wngnai. Ar ta aro, obono aro tan satai chwng akhino khlai rwkha. আজকে আমাদের অফিসে, এসডিএম, মহকুমা শাসক অমরপুরের অফিসে বোমরাছড়া এডিসি ভিলেজ থেকে ওখানকার সাধারণ জনগণ, প্রাণধন চাকমা, ওনার নেতৃত্বে ওরা এসেছেন একটা ডেপুটেশন দেওয়ার জন্য। ওদের দাবি হলো মূলত যে ভারত বাংলা যে সীমান্তবর্তী এলাকা যে আছে, ওই এলাকাগুলিতে জনসংহতি সমিতি একটা নামে সংগঠন, ওদের নেতৃত্বর নাম সন্তু লারমা। ওদের যেটা দাবি যে ওই ব্যক্তির নেতৃত্বে যে ভারত সীমান্তবর্তী যে ত্রিপুরার ভারতীয় ভূখণ্ডে যেই আমাদের অঞ্চলগুলো রয়েছে, বেসিক্যালি তারা মূলত এসেছে ভোমরাছড়া নিয়ে। তাদের দাবি, ওদের সাথে কথা বলে যেটা বুঝলাম যে সীমান্তবর্তী আরও অন্যান্য এলাকাতেও তারা বিভিন্ন অসামাজিক কার্যকলাপের সাথে যুক্ত এবং এগুলির বিরুদ্ধে যাতে আমাদের প্রশাসনের তরফ থেকে বিভিন্ন ব্যবস্থা গ্রহণ করার জন্য ওরা মূলত দাবি করেছে এবং এই দাবি সম্বলিত যে স্মারক আমরা গ্রহণ করেছি, আমরা অ্যাকর্ডিংলি এটা আমাদের যে ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ আছে, ওদের কাছে আমরা এটা পাঠিয়ে দেবো, আজকে পাঠিয়ে দেবো। Bureau Report, Chini Khorang. Lai thangjak kisasuk sal swkang botok khlaijaknai Dhanel Debbarmano swrangsalo Agartala GB sakhamnogo nainani thangkha ADC ni EM Ronel Debbarma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, kisasuk sal swkang bwrwi malai rwnani bagwi bayabrokni logio thangwi botok khlaijakmani Dhanel Debbarma mungwi khoroksa sikla. Aboni yagulo Agartala GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Paithago swrangsalo Agartala GB sakhamnogo Dhanel Debbarmano nainani bagwi thangkha ADC ni EM Ronel Debbarma. ঘটনাটা হলো, শুক্রবার রাত্র 8:30টার ঘটনা। ওই সঞ্জয় দেববর্মা নামে ওই যে থানেল দেববর্মা, তাই না তারে ফোন করে লয়ে গেছিল, তাই না ওই প্রেমিকার লগে দেখা করতো, তুই রাজবাড়ি, ওই সিডিপিএস আন্ডারে। তারপরে এটা সঞ্জয় ওই মায়ের লগে দেখা করতাছি, আর সঞ্জয় আর কথা, তাই দুইজনরে তাই না ডাকিয়া লই এখনো, আর তারারে মারাইছি না কেডা জানি মারতাছি, এখন তো আমরা তো কইতে পারতাছি না। আর ওখানে বর্তমানে থানেল আছে জিবি হসপিটালে, মানে মৃত্যু অবস্থায়। এখন পর্যন্ত মানে বাঁচানি বাঁচতে না, এখন কিচ্ছু কম নেই। কি দিয়ে মারছে? কি দিয়ে মারছে বলতে, এখন তো আমরা বাসে মোটামুটি বাসের লাঠি টাঠি দেখছি আমরা, দেখছি পুলিশ এখানে তদন্ত করছিল, আমরা দেখতেছি। প্রথম কোন হাসপাতাল নিছিলেন? প্রথম নিছিল আমরা সিলাই মোহনপুরে, তারপর এখান থেকে জিবি হাসপাতালে রেফার করে দিয়ে দিয়েছি। আপনার ছেলেরে কে নিছে? মানে আমার ছেলে না, এটা হলো আমার ছোট ভাইয়ের ছেলে। আচ্ছা, ওনারে কে নিছে বাড়ি থেকে ডাইকা? বাড়ি থেকে বলতে ওই সঞ্জয় দেববর্মা। সঞ্জয় দেববর্মা কে? সঞ্জয় দেববর্মা বলতে আমরা বেশি বাড়ি দূর না, এক পাড়ার লোক ওই, রাত্র 8:30টা থেকে, 8:30টার মধ্যে তারা ফোন টোন করে লয়ে গেছে, তারপরে এরকম ঘটনাটা ঘটছে। আচ্ছা, মেয়েটা যে মানে দেখা করার কথা কইছেন, এই মেয়েটা কে? মেয়ে তো ওই সঞ্জয় দেববর্মা ছিল না, তাই না প্রেমিকা, মানে তাই না লাভার আর কি। এটা কি বাড়ির পাশেই, মানে এলাকার মধ্যেই? না, না, আমরা বর্তমানে আমরা যে পাড়া, নবীন চৌধুরী পাড়া থেকে মনে করো এখনো 7 থেকে 8 কিলোমিটার হইব আমার আইডিয়াটা অনুমান। পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? পরে আমরা খবর পাইছি বলতে তো যেদিন শুক্রবার রাতের ঘটনাটা ঘটছিল, এই সময় আমরা কিছু জানি না। তারপরে এটা, আমরা ওই যে ঘটনাটা ঘটছিল, এখান থেকে আইনা আমরা ওই বাড়ির পাশে একটা স্কুল আছে, কুলবাড়ি স্কুল নামে, এখানে তারা আইনা ছাড়া ওই কিতা মলম টলম লাগাইছি, আর কিতা কিতা ওষুধ খাইছি, এটা তো আমি জানি না। তারপরে এটা এখানে কিছু ওষুধ টষুধ খাওয়াইয়া সঞ্জয় দেববর্মা আবার তাই না বাড়ির লইয়া তারা সারা রাত ঘুমাইতাছি। ঘুমার পর তারপরে শনিবার দিন, শুক্রবারটা পার হয়ে শনিবারে সকালে 10:30টার সময় আমার মায়ের, আমার মা আর কি, আমার মায়ের ঘরের মানে তাই না ফালাই দিয়ে গেছে আর কি। কে ফালাই দিয়ে গেছে? ওই সঞ্জয় দেববর্মা যে লয়ে গেছিল, তাই না আবার আইনে দিয়ে দিয়েছে। এই পুলিশরা জানাইছেনি আপনারা এই বিষয়টা? এই বিষয়ে আমরা তো থানার ওই আমরা ওই ছিল কেসে এফআইআর করছি। এখন অবধি আটক করছেনি? এখন পর্যন্ত তো তারা কোনো গ্রেপ্তার করা হয়েছে না। এটা লাগে আমরা কি নাম ওনার, ওর? ও, থানিয়েল দেববর্মা। বয়স কত? বয়স 16 বছর 7 মাস। কি করতো? এমনি তো তাই না স্টুডেন্ট, আমি ম্যাট্রিক দিছি, মানে একটা সাবজেক্ট ব্যাক আসছিল, অঙ্কের মধ্যে। সঞ্জয়ের বয়স কিরকম হবে? সঞ্জয় বয়াস, এক্স্যাক্টলি আমি এটা তো কইতে পারবো, তাইনও মোটামুটি নিউজ চ্যানেল মধ্যে কইছে, তাইনও মিলতাছে না, আমি এটাও ঠিক করতে পারবো। সঞ্জয়ের সাথে কোনো ঝামেলা আসলো না আগের পুরনো কিছু? ঝামেলা কোনো আসলো না, তারা তো এমনি বন্ধু তো, তারপরে তার মানে লয়া কিতা জানে তাইনা করতেছে, এটা আমরা করতে পারছি, মানে সঞ্জয় এখন কই আছে? সঞ্জয় এখন বর্তমানে তো বাড়িতে। এখন কে আসলো দেখতো? হ্যাঁ? এখন রুগীরে দেখতো কে আসলো? এখন ওই আমরা এডিসি গভর্নমেন্টের ওই স্যার, ওই ইএম, ওই না। Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo traffic SP Kanto Jangirni manjakmungo Ujjayan Palace bwskango vehicle checking khlaijakha. Aswlo raidano swbaiwi malkhung sonairokni phaising naharjakha kwrak saktharmung. Abo hai kheno traffic SP Kanta Jahangir sakha, 14 July salmarini simi 30 July salmari jora tongmani traffic police ni bwkhaktwi modify number plate, number plate tampering no khobwi teibo dal bidal raidano twi naikolmungni samung bwtang hwnwi. Abono rwgwino a salo 751 non-standard number plate kwrwi rokni mungwi chalon tanjakha. Permit rule swbaiwi malkhung sonai 411 auto malkhung sonairokni sakao jorimana berajakha. 1500 auto malkhung sonairokno khlaijak counseling. Chaya lama twi khe bike malkhung parking khlainai 1229 lukurokni sakao chalon tanjakha. Abono karwibo a salo 34 bike malkhungni number chayarokno romkha tei driving license kwrwi 143 lukuroknobo romjakha. ये traffic unit Agartala द्वारा 14 तारीख से 30 तारीख तक मॉडिफाइड साइलेंसर्स का यूज़ करना, modified non standard number plates, fake number plates, tampered number plates, short permit के रूल्स का वायलेशन करना और बाकी भी other MV act के जो रूल्स के वायलेट जो करते हैं, उन सब के अगेंस्ट में पूरे अगरतला में एक साथ स्पेशल ड्राइव चल रहा है हमारा। आरएमएस चौमुनी पे, नॉर्थ गेट पर, राजबाड़ी में, old motor stand पर और बड़तला एरिया में एक साथ हम सब लोग स्पेशल ड्राइव कर रहे हैं। हमारा जो एक्शन है, इसमें हमने अभी तक 751 non standard number plates को डिटेक्ट किया और उनके अगेंस्ट में चालान इशू किया है और 411 चालान इशू किया है जो short permit rules का जो वायलेशन करते हैं। और 1500 auto rickshaw drivers को हमने अभी तक काउंसिल किया है कि वो इन रूल्स को फॉलो करें। और 1229 जो है इलीगल व्हीकल जो पार्क कर देते हैं, उनके अगेंस्ट में हमने एक्शन लिया है, उनके अगेंस्ट में चालान इशू किया है। और 34 मोटरसाइकिल्स को और व्हीकल्स को हमने डिटेन किया है जो इस तरह से रूल्स को वायलेट करते हैं और fake number plates का यूज करते हैं। तो ये इस तरह से हम लोग एक्शन हम लोग कर रहे हैं। 143 डीएल हमने सीज किया है। इसके साथ ही हम लोग जो अच्छी तरह से जो गुड सिटीजन होने का अपना कर्तव्य निभाते हैं, जो लोग ट्रैफिक रूल्स को कभी वायलेट नहीं करते, ऐसे लोगों को भी आइडेंटिफाई करके उनको भी हम लोग पुरस्कृत कर रहे हैं, ताकि लोग और भी ज्यादा उत्साहित हों कि वो रूल्स को फॉलो करें। ठीक है, thank you. Madam, दो क्वेश्चन था मेरा। एक है, वो जो अगरतला शहर में जितने भी आप लोगों ने सिग्नल लगाया हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल, खराब हुआ, खराब होके रखा है ये। नहीं, हाँ, कुछ कुछ जगह पर ब्लिंकिंग मोड पर हैं, वो ट्रैफिक रूल्स को उसकी वजह से ही किया गया है कि ज्यादा जाम नहीं लगे, वो ग्राउंड सिचुएशन के बेस पर। फिर भी हम जॉइंटली एएमसी के साथ में मिलकर हम लोग विजिट कर रहे हैं और इनको अगर हमें रिलोकेट करना है तो कुछ दिन में हम इनको रिलोकेट करवा देंगे। लेकिन मैडम, Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Malkhung parking khlaimani patimungno rwgwi khoroknwi bank workers tei amchaini lukurokni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. তো সব সেটাই। পুলিশকে বিশ্বাস করবো কেমনে করেন আপনারা যে? আপনার লাগে আমরা লজ্জা হয়। পুলিশ এমনি পুলিশের গাড়ি না, স্যার। এটা ত্রিপুরা পুলিশের গাড়ি না। আচ্ছা, এই যে, বন্ধু, এই যে, আমরা নিয়ে যাবো, নিয়ে যাবো, আমরা পুলিশের কাছে নিয়ে যাবো, দাঁড়ান। একটু সাইলেন্ট হন আপনারা, প্লিজ। নিয়ে যাবো, নিয়ে যাবো, নিয়ে যাবো। এই যে, ধরো, এই যে, গায়ে ধাক্কা দিতেছেন কেন? দাদা, আমার মার লগে হইছে, এটা আমি বুঝি। আরে, আমার থাকলে আপনি বুঝবেন, কিন্তু আপনার মার আরে, সব ঠিক আছে, আমরা তো পুলিশের সামনে কি কারোর কিছু করতে দেবো না, আমরা যা তো কথাই কোন। আপনি ভালো হন, খারাপ হন, আমরা মার্ডার কেসে আসামি, মার্ডার কেসে আসামি, এটা কেমনে সেফলি নিয়ে যাবো আমরা, সেফলি নিয়ে যাবো। আরে, এটা কি কথা? আপনি দায় নেবো কি লিখে? এটা কি কথা? কি সম্মান? সম্মানের কিছু নাই। আমি নিতাম না। আমি নিতাম না। আমি যেভাবে নিয়ে যাবো, আমি চিন্তা করবো। আমার কাছে যাবো। Kwraksal horo malkhung parking khlaimani patimungno rwgwi khoroknwi bank workers tei amchaini lukurokni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Patimung Agartala Akhra Road amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Patimung rwgwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. শুরুর থেকে বলতে তারা যেদিন থেকে এখানে ব্যাংক হয়েছে, সেদিন থেকে আমরা প্রত্যেক পাড়ার, আমরা বাড়ি, আমি এর আগের কথা কইতে পারি না, এখান থেকে এই বাড়ি অবধি আমরা ভুক্তভোগী। প্রত্যেক দিন বাড়ির গেটের সামনে আমরা হাইট্টা বাড়িতে পারি না, চিপা দিয়া বাড়িতে পারি, এরকম অবস্থা। তো তারা তো আয়া ঢুকে বাড়িতে তারা কি মানে গাড়ি বা বাইক পার্কিং করে? বাইক না শুধু, মানে গাড়ি, সব গাড়ি। এবার আমরারও গাড়ি আছে এই বাড়ি, মানে এইদিকে সবারই মোটামুটি গাড়ি বা স্কুটি যাই হোক আছে, তো বাইসাইকেল নিয়ে বাইরার কোনো ক্ষমতা নাই। এবার এটা আজকে চলছে মাসখানেক ধরে, কোয়ার পরে একটু একটু, তারপরে আজকে তো এক মাস আগের ঘটনা। আমার গ্যারেজের সামনে 3 দিন সমানে গাড়ি, 4 দিনের দিনও গাড়ি আমার গলায় কাটা লাগছে। এবার আমি হসপিটাল যাবো, আমার হাজব্যান্ড গ্যারেজ থেকে গাড়ি বাই করতে পারতেছে না, তাইনার গাড়ি, কার গাড়ি এটা, কার গাড়ি, কার গাড়ি বুঝতেছি ব্যাংকের গাড়ি ওই, তো আমরা ভাবছি পাঞ্জাব ন্যাশনাল যখন হয়তো ওই ব্যাংকের। এবার আমি তো আর কাটা নিয়ে এতক্ষণ দাঁড়িয়ে, আমি টমটম দিয়ে হাসপাতাল গেছি, আইসি, আইসি করে আমার বোনের হাজব্যান্ড ওই ব্যাংকে গেছে, কইছে আমরা ব্যাংকের গাড়ি না। এবার আইসি এখানে, আইসিরা গাড়ির নাম্বার দেওয়া যাবে, মহিলা গেছে, গেছে কোনো মানে নম্রতা ভদ্রতা না, কি প্রবলেম, কিতে কি হয়েছে, এটা কি বাবার সম্পত্তি নি কইছে, তখন বুঝাই কইছে বলে গাড়ি গ্যারেজের সামনে রাখছে না। এবারে দোকান বরাবর রাখে, দোকানে দিদি যখন কয়, কয় দোকানে কে আইবো, ইংলিশে কয় দোকানে দিদি এত বুঝে না। এবং এই রাস্তা কি বাবার সম্পত্তি নি? গভর্নমেন্ট ট্যাক্স দেয় তাইনে, হ্যান করে তেন করে, পাড়ার প্রত্যেকটা মানুষ সাক্ষী, আমরা একা না। তো আজকে 3 দিন ধরে গেটের সামনে, গেটের সামনে, গেটের সামনে। আজকে আমার মা কইতেছে, কমা আজকে ঢুকতে স্কুটি ঢুকাইতে পারে না বাড়ির মধ্যে। এবার মা বয়ে রয়েছে, আমার মা 68 ইয়ার্স ওল্ড, তো দোকানে বয়ে রয়েছে, ধরবো কে? মা স্ট্রোকের রোগী, মা মানে তিনবার স্ট্রোক করছে, তো কানে একটু কম শুনে, তো মা তো একটু জোরে এই কথা কয়। এবার যখন আপনার ইয়ে হইছে, মানে তাইনে বাইরে আসে গাড়ি নিয়ে যাইবো গা, আর তাইনের যে কলিগ যে মানে মেল যে, উনিও যাইবো গিয়া বোধহয়। এবার গাড়িতে যে মা ওই দোকান থেকে বাইরে আইছে, দিদি, দিদি, মা তো জানে না বয়স্ক নাকি, তারা তো আইডিয়া নেই আগে যে উনি মানে স্টপ দেখায় সেটা বাইরেছে, টেম্পটেড হয়ে আসলো ভেতরেই তাই। এবার আমরা দেখেই টেম্পটেড, এবার বাইরেছে বলে মা কইতেছে, দিদি, তো আমি বলছি, মা বাংলা বুঝে না, মা কয় না বাংলাদেশ, একটু আগে রাখেন। তো এবার তাই ইংলিশে আরম্ভ করছে। এবার আমি কইছি যে ঠিক আছে, একটু আগে রেখে দেন, তাইলে এইখানেই রাখবো, দরকার পড়লে আমার ঘরের মধ্যে নিয়ে রাখবো, তাইনে কইতাছে। এবার উনি কি ব্যাংকের স্টাফই? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এবারে আমার ওই পাশের বাড়ির তাইনে কইতাছে, প্রত্যেক সময় এরকম তাইনে করে, ভালো কথা। এবার তাইনে চিৎকার, তাইনে চিৎকারে ওই দিকে লোকজন আইতাছে। কইছে, "এটা কিতা? এই গাড়ির লেগে প্রত্যেক দিন অ্যাক্সিডেন্ট হইতাছে।" কইছে, "এটা আমার বাবার না।" আমি বলছি, "বাবার ইলা কথা কইেন না।" আমিও কইছি, হিন্দিতেই কইছি, আমি বলছি, "আপনার বাবারও তো না।" গভর্নমেন্ট যদি মনে করে এখানে বিল্ডিং তুলবো, তুলতে পারে, আমাদের তুলে দিব, তুলতে পারে। তাহলে মানে পাবলিক তো কিছু করতে পারে না, আপনিও পাবলিক, আমিও পাবলিক। অফিসার আইনকে, না, না, আপনার সেকেন্ড অফিসার কইছে। না, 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 আপনি আপনার সেকেন্ড অফিসার কইছে। আপনি কইছেন মাইরা লাগছে না তো। আপনি কইছেন মাইরা লাগছে না তো। এটা কি ভাষা? মাইরা লাগলে আপনি খুশি হইতেন? আপনি খুশি হইতেন আবার? না, কেন চুপ করুন? 4 ঘন্টা ধরে হ্যাঁ, চিল্লাবো, হ্যাঁ, চিল্লাবো, চিল্লাবো। আমরা কাজ করতে হইব না তো। আমরা কাজ করি, আমরা কাজ করি, আমি এই গাড়ি দিয়ে না তো করেন, আমরা দাঁড়ায় আছি, ঠিক আছে, আপনার আমরা দাঁড়ায় আছি। আপনার হাত জোড়ার দরকার নাই, আমরা এটা আপনার অধিকার, এটা আপনার অধিকার, আমরা ব্যবস্থা করতে আমার শ্বশুর মশাই police inspector sir, retired police person. থানা থেকে কোনো ধরনের গাড়ি না, মানে, আচ্ছা, আচ্ছা। থানাতে তাহলে গাড়ি নাই? আপনি বলছেন তাহলে থানাতে গাড়ি নাই? তাই না কইছে থানার গাড়ি। আচ্ছা, যান, সরেন, আমি নিতেছি। তাহলে ওয়েস্ট নিতাম না, নিতাম না, আপনারা কথা তো। গাড়ি বি। আপনারা কথা হইছে, তারা এই গাড়িটা নিলে তারা কালকা। আপনি কালকা জবাব দেওয়া লাগবো। কোনটা? গাড়ি কইছেন আপনার নাই। কই নাই কইছি? নাই কইছি না তো আমি। আমার রেকর্ডেড আছে। আমি কি কইছি? আমি কোন দিকে এঙ্গেজ আছে কইছি আমি? ঠিক আছে। ঠিক আছে, আমি উঠান, আপনি কই? আপনারা একটু, আমরা কিন্তু স্যার কি কোন আমি গাড়ি নাই কইছি কোন সময়? আমি কইছি কোন দিকে গাড়ি এঙ্গেজ আছে। যদি স্যার এমন করেন, আমরা কই যাবো কোন স্যার? Rajkhor Agulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng jotto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukhaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak chamo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, Mega lucky draw tongnai duita scooty tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo. Jotono lamsogo Swarna Komolo phaina bagwi. Tai chini Swarna Komolni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে daily lucky draw এর মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana.